ce l'ho, non cacca basta, cacca abbastanza, cazzo ma a te è veloce però, cazzo ma non c'ho più colpi bro, non c'ho più colpi, non c'ho più colpi, ma come cazzo faccio, è difficilissimo bro, vabbè ma che secondo? vabbè ma vaffan cucolo però, aspetta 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 c'ho gulag, c'ho gulag, c'ho gulag era easy però, era bella, era bella la dossiera, peccato di overcoaching che bastardi, quelli stavano sul tetto e manco piscano, aspetta proprio che la gente ti salga su allora, ascoltami molto attentamente, ok, questa volta io te l'abbono, ok, io questa volta te l'abbono, va bene, non so chi ti ha destrato, ma io questa volta te l'abbono, va bene, te l'abbono, sì, quando torni dal gulag te l'abbono i soldati parlano cazzo ora mi si spenge, lo devo riaccendere dimmi che non lo c'è è tutto al paro è tutto al paro non lo vedo arriva uno verso i miei piedi noccato quello oh no no cosa ho fatto cosa ho fatto un poverino così il gioco però oh mio dio no riparo mobile no tirano parole dai l'ho stunnato mi ha flash shot te lo fai easy dai no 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 vabbè allora si vengono la cadenza ok graffolo da dietro si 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 che rompono i coglioni ma volete continuare a rompere i coglioni ai giocatori beh mettete i missili no mi ha proprio da che cazzo era tuoi papà dalle dove stanno le armi dammi un paio di armi ma fa con un'arma in mano Non lo so Guarda dove cazzo arrivo Guarda dove cazzo arrivo Porchi troi raga Wow No bro questa non ci stava Ti ho visto l'hai fatto Oh mio dio come cazzo l'ho ammazzato WTF Quel colpo non doveva entrare mai nella vita Miki Non ci credo Attacco a grappolo Stai anche Nando Io spero che muori Porco dio No perché fanno girare il cazzo Cazzo c'è avvio Davvero a me ste cose mi fanno girare il porco dio Per cosa per andare su sparare due colpi e andare su Dai davvero con te non ci gioco più Non ci gioco più con te ma hai rotto il cazzo Io sono in stream e sei qua fare lo stronzo Porco dio Io bastardo C'è il rete risalga anche Ma va a fanculo Quanto non ci gioco tu Porco dio Dai guarda sei proprio stupido Porco dio Sei proprio stupido Di ocane Sei la merda in testa Al posto del cervello Porco dio Dio bastardo Sei calmo Oddio che coglione che sei Porco dio Che calmo Oddio porco Vai sempre il rusa Uapi nemico in volo Proprio davanti a me sono Ah mi ha visto Questo lo ha lanciato Non ho più scudi Ma Un'altra sopra bianco Ma questo perché si è girato Ma perché si è girato Non aveva l'uapi Si chiama un bigs facim Questo è il gulag Sopravvivi e tu dai Io ho noccato uno Sottica vero C'è un caricatore della sciana Qualcosa che c'è uno zero Su mia madre non è zocco La differenza della tua Ecco Niente un tipo Mi ha insultato la madre E io gliel'ho insultata Viceversa Ora mi lascia Senta di vedere E poi senti Sì Shmurve Ma eyes we press When they lose We call they phone like yes My shorty shoot But ain't no focus But when he out Ex Don't run our mouth With sneaky links Them just want the sex The trench is different You get text When the **** Get in stretch Oh Before we had sex Shorty f*** them tricks I'll be with the steak Who... She in Trump Una E' anja superi Chi da me pure sopra e la madonna o scendere dall'altra parte quindi ha fatto un raid in testa potere d'arresto a città città ragazzi due elmi di tv la questo qua guarda curva città a me m'ha fatto col far con potere d'arresto solo headshot non regol guarda di guarda di quel due elmi su daio placare placare si è cagato il bastardo cazzo di marca tazzo la per i fai più bravo